nqaij nas lawm, ntau heev li. Rau peb saib nqaij nas, nqaij ntses, nqaij qaib zaub dab tsi muaj txhij muaj txhua hnub no na. Lom zem heev li. Rau peb mus saib lawv tsuav tauj dub, hnyuv qaib, zaub tshwb. Hnyuv qaib mas qab tiag tiag, muab xyaw tiag pem thiab. Qab, xyaw kiag cov tauj dub no mas qab tiag tiag. Pov thaj muaj ntau no. Saib no los yog sis nqaij nas los tib phiab ntawm no thiab. Qhiav los muaj ntau thiab, nqaij ntses los muaj ntau no thiab. Phiab ntawm no, muaj ib phiab ntawm no thiab. Loj tiag tiag cov ntses no, ib lauj kaub qaib no thiab, ntau tiag tiag, loj tiag. Kwj tse tom no los tseem muaj ib co hau tom no thiab. Ib lauj kaub tom no thiab. Nyob nqa lauj kaub tuaj hau na. Li thiab, li laj no tag os. Peb saib li no xwb na. Lom zem heev, ntau tiag tiag, dab tsi muaj txhua muaj txhua li. Tsoom cov qhia no xyaw nqaij nas.